Iya. Makasih. Ayo sini duduk. Aja. Pok Sari, emang Pok Malik kagak diundang ya? Mana gua tahu, Jah. Mestinya sih diundang. Cuma apa dia bisa datang? Sekarang kan dia kerja di konveksi. Mana mungkin dia bisa bolos, Jah? Ya juga sih ya. Lagian, kenapa sih nikahnya ngedadak begini? Mana pestanya di rumah lakinya lagi? Itu yang gua juga heran, Jah. Gua juga kaget waktu Po Ipah ngabarin. Lu pada ribut amat sih. Kan udah dikasih tahu sama Bang Rohim. Kalau calon mertuanya Jenap lagi sakit parah, sakit kanker. Dia maksa buru-buru supaya si Jenap kawin sama anaknya. Lagian demen amat sih lu ngomongin orang, saudara lagi yang ngomongin. Udah tenang, kenapa sih? Ya bukan gitu, Bang. Soalnya kemarin si Mila ngomong, apa si Jenap udah bunting duluan. La ilaha illallah. Si Mila lu dengerin. Emangnya lu nggak tahu si Jenap? Orangnya alim. Dari kecil dia rajin belajar ngaji. Nggak bakalan deh dia kayak begitu. Udah deh. Ntar kalau kedengeran si Ipe, dia nyanyi lagi. Waduh, jadi ngerepotin nih ya. Bapak, apa kabar ya? Pagi-pagi udah pada datang nih ya. Akad nikahnya jam berapa sih, Bang? Jam 9, Pok. Nah, ini udah 7:30. Kita harus berangkat sekarang, Bang. Ntar keburu macet deh. Wah, iya juga ya. Pe, buruan Pe, berangkat Pe. Udah telat nih. Bang, sabar kenapa sih? Telat. Wah, alhamdulillah. Maafin nih ya, nungguin lama juga nih ya. Lah, betah banget. Jah, ngomong-ngomong baju pantas gue pakai Jah ini. Ya, pantas banget dong, Pok. Mpok lagi yang make. Itu pasti baju mahal ya, Pok? Iya dong. Besan gua kan orang kaya. Mana mau dia pakai baju murahan. Udah Pepe, jangan soal gituan lu omongin. Lu lihat tuh si Jenap udah kelar belum dandannya? Tunggu ya, Ri. Udah. Hah? Belum juga kelar, Nak. Bentar nih, Pok. Tinggal pakai lipstick doang. Coba Nya lihat. Cakep ya, Roy, ya, anak gue ya. Kalau udah rapi keluar ya, Neng. Udah ditungguin lo. Kenapa lu, Nap? Kenapa apaan, Roh? Kayaknya lu nggak seneng. Enggak. Oh iya, Bang. Ini apa kagak dipestain apa, Bang? Dipestain, Pok. Sekarang sih baru akad nikahnya doang. Kan ibunya si Henry lagi sakit. Nanti dia kalau pulang berobat dari Belanda, baru pestanya, Pok. Ipe? Pe? Ya, Bang. Gimana? Jenap udah dandannya? Tinggal pakai lipstick. Lah, mobil ngantennya kemana, Bang? Belum datang. Ntar lagi kali, di jalanan kan macet. Lu udah kelar belum nih? Tinggal ngambil tas doang. Tunggu ya, Pok, tungguin nih, Pok. Nah, itu mobil pengantinnya datang. Alhamdulillah. Keren ya mobilnya ya. Iya Pak, maafin ya Pak. Iya. Sekarang bisa berangkat kita nih. Ayo. Nah, silakan. Ayo Pak. Ayo, yuk, ayo. Bisa berangkat. Lu bawa mobil sendiri. Ayo. Bawa, ayo ikut sama gue. Aku bareng sih. Ipa, Jenap, ayo kita berangkat nih. Ahang udah datang. Bentar dulu, Bang, ya. Pak, nah, ayo kita berangkat deh. Ayo, cepat. Anak Betawi. Syukur, alhamdulillah. Aku gak kuat ini Mak, kalau begini terus. Aduh. Makanya ngomong jangan sembarangan lu, kualat itu lu kata. Syukur.